但看那个给我放到猪八头安那个打着对。aku nanya sengka sih anak kia sana nasi angga angtang hanya mereka yak dusme yang tak hanya mereka khapangni takhuk tai bukhuk chong hejomara RG blog by khobjak Jogot Chandra Kamiwo chini takhuk Biju Deborma yathi yakmaya haikaba kok saimaya tota haikaba kok charimaya tabuk thongrok klai tongkha haikaba thanglai suklaimaya nokhri maya ngi tongkha engko musuk jora dukho biriman klai tongkha bini nukhungo tabuk chanani bial kanani bial buma bo khorokcha bufa bo kerikha bufa bo sengsarni yakar thangja jaka takhuk Biju Debormani buma ag bufa geta buma banya borok knei nukhungo chalai nanglai tonglai jajau ke bini nukhungo seng thanglai bobai malai koglam saina laino norok nai tong ai kobono norok nugui man khanai kobono Biju Debormani nok engke oro bahken tonglai jajau ko borongni nok yang ko golarok botata engke tei khoglai mani borok ni nukhung ko haikino bufa kerikha bufa thei thangka ketabu buma bai bonok tongo ketai bini bai sungrok kajagui borjagui thangba kya joton nukhung gisti khawi family eng tongai bai kya besabuti eng ketabu nukhungo boba haike chalai tong bobanya koklam chalainai o takhuk Biju nogode tam khai tong kaham no mereka yang maya kun jak putme yang kai tulma yang tong yak boy ko yang pemikya yang kayak kun kanya yang boy yang bu dume ya agi bajar ya saka paket tayo si mau ba kebo ne sa dia kuna hayang kai ang tak hanya kerja doki saya simi yang pergi ayah kinan tu pak maya koi tamikya engka haya tapono netaro kaispa haya subato nayu bataro jokunu angmaya ba naima parfa haya angka parfa haya naima tangkanya kerja subato angmayu maya nahale yati yak no sirkori samikya tangkanya kerja Berkaya anak nana mani lokorono seng himi ma phamnai blei man maya himaya ga kun fono kanya yak sama ya ai ang mangsi ma songo bai songa mang kayu bai songa kene ni babu hungke mane thuimani bus dia 10-15 বছর 15 বছর তারপর ngapro nang busuk tongmani afro 11 বছর 11 বছর tong 11 কে তারপর 15 কে 26 বছর engko বছর serai tong pro no kiklang 11 বছর ka tabuk nang busuk choli karani 27 angka kya benga thanga hadirba thanga kera thanga angka ham kya saka ham tong tam kheng mani ni yo bai nunga bai sidini gua dumakago nungda chalu kumu ni kumi chalu ko apon se nungko klo ka za angko grugo utopia thanga ga kun khamia yak debong koi thame kya kun phano khani fox himi yang matam amam bisari ha besar khak kerja khak kerja enggak am busle ro soy thang ta na soy khanga ang thania kun phana thania afro o accident ngi bor sobi kya ko pukro pukro tu numakari hado kerja iya daga dokter ko bor pulang aku tolawa ko jibiwo pa din Hamil saya. Ini ya biang nos kan. Kau cami kya? Nglap notice na o segala.
Lehung koi be ketana. koi thumi kya Taya sa. ang kaham Yang kaham. gaya agi khayak Obo katam kha. agi sarayo agi bimsakna krai mani Obo. am khay kuni thingya Nungli am ka kaham. am kaham Yang ke. ya kha dusma ya Durmali ti hipaya gor seja ti sajpa ya ang ta khanya krai kya nungo sar Macam apa kan bin sa. debergara ta khay ta khay debergara Nang kikrok sama pasing tang mai kai tong mani mani sesile. serbat ta khay cha Tang kesenanya. amu Kai matong kata. amu agi khay yakra sabu ta khay debergara nongsi Nang saka ham tong pur nang busuk jororo porika. engko furdora jodo man mukuktu Kelas pur joro porika na. Ke kelas pur joro nang porika hangke tani bagi porime accident thangka. apa kere engka nogo masuk rang ro jakun ro ang mangsi Ini babu bu kerika. bawa titang engka dia da sarno mane singkana ang mangsi jodo mangsi engka mar maisi jodo ang mangsi rang pucha bo ango nong kheto jumiro. keta kere Tam tong jagaro. daga kere ko tungu mura daga Muro jaga. am khen ko dikan dong dikani Duke khetoro kerika. keta kere Muro tam ka chale ke. ya singka tungu engko Appeal da BPL. eper FPL. Nke engko antote onto. Nke noro khetoro keri tam ka sala samuro. ma to batu mano kisimi Sabata ma. ma Iya menano. Kuanda di hada maso enggak mana dapatnya makan banyak tampaknya sa pakai tu yang kan bahok dong bunyi kita nak kahno Nke samu ka hamruk sana mutung tong ka kairo masa yang tong. masih ada lah puja kerja masuk mana dapatnya engkau dapatnya Ni takut. ma Suka pajana. क्या नासिया Suka pajana. साल को बहाया साल बिस्किट हाया साल को बहाया रंद्रो जगन हाया Nang tabuk sab no mani kobungan ni. इनको अंको कोई में Karno bos harno kobungan so. इनको साल रंद्रो इंगन साल बिस्किट तो Kono kobuk. इंगन रास्ता नहीं को तंग हम ओजी देखम तंसी Iam bo ang ronit iam bo ketam sungu ang busu jangka Kapuni takut teh bukuk jong. Sana ni tangkang kena mokoli mukti yoro hau kelanya ni naik. Oba hanya rangcak ni joto ni besar betul irok. Hai keba joto kagenang takut teh bukuk jong. Norok katong kangke sini takut. Obong ka Joko Chandra kami. Engke bolok engke Hejamara blog. Hejamara blog no norok mane kerenggai cini takuk biju no. Bongkha tabuk titi edisi hapang. JEM cini Sar Robindro de Burma, getai minister cini Sar Bisiketu de Burma, getai kebang tonggo mane MLA Ronji de Burma. Gebono bo kobogo khorok tamni bumung bosaka phai kisisa naiklai pedi hai keba bobom hai sagrok ngi tongkha. Bobo hai ki tongkha. Borok no metai hai ke no gui obogui tongkha phai kisa nai phadi anu kisisa norok ni hamjagmu kisa anu suba phadi nei bini khub tuinyo khnai mangka go bahanyo joto tipra sarok norok chanani bial krei kanani bial krei bole salo mangso de macha khana bekreng tukra sada macha khana bo bekreng tukra sada mawar khana nang bekreng dok mama masih asin si sayunu arok simi bo tabung mangso tukra khopsabo masaya rang puisa kereni bagai nogono hanyo tabuk wana cinta kelai biriman nanggai obakino kelai ma tongjo jakachini taku biju de Burma kecheng bono tam kelaiman norok hakwar kelai jotono thancha ke miligoi norok phai bini nukungo phai nai phai norok kichisa hakwar kelai chuba khangka belai kheno chanai kecheng bobanyo taise koglamo thanglai bo tamo norok nosa engka tabuk neng to mane 27 mane bosor kaka bosor engka neng to tangai to malia sam tai maya jibono
tangi maya tai yak bo pompa yathik bo maya tangni nama buri chuk senono tangi chari matong hanyum ple age to amang singke to ta Ni tabuk maxi ma to ni bu nama buri chuk thui thangkat nang sobai tong nai ang kike bo to nyanga to henja no no to ja samrok tang maya rangrok gerei mai mase yang thami ple na amba no ang thya kri kata nge thya ni kri kya si hayang ga ta khu poro ngo la thumang na hai thui thang sene ang kita na thina buma buha song sekri kya ba kya si kri nga ani bai pho bun no khong thang ga ma ba thi ja nga ba thi kita nga ta so an kiza ru ko su to ang na yu ba to ro kiza ma kya ma kita khom ta ma bo kri nga thi thang nga ang ta tha bo do ne ani no go skri nga ke bo ta ke skri nga ang tang khana kri kha ke bo pho su ba to an na kya ta jo to asu noi ba sun thi an ke no na phi ang ang tang khana kri kha ta yak du me ang ta khana kri kha oba hanyo khawo mane bukhawo belaiken tek to nangai tongkha ke minister mla khorok ninyo bo bumung khuka khorok tamni bisingo norok phainai phedi chini sar titi disha hapangni je naikoli tongnai chini sar Robindra Dev Burma hangga tai mla Ranjit Dev Burma hangga tai sini minister Bishiketu Dev Burma simnani hangge borok phai dati no bini nukhungu phai visit khlaiye bini bobo hai sak sori rok ngi tongkha bobo ki masa ui tongkha tabuk buma bufa thimani yagulo tak buma sari tongo buri chuk grandi bata mani tongja jakna go o buma thui thangka ke bo tamkha sanai tamkha tangnai bini taku buku rok bo machapono nainai kirei taku buku rok bo machapono phai naikol nai kirei bini nukhungo ngko bahiken tongja jau phari bini nokni mangpli runo muchung phunuglaini bisingni bobo hairo thapana borok hapangni tibo mungsapono gas thaparok maya nahari obo agini tomung haike chawi matongkho thaparok swnamui tabuk pointono pordar mantri sawo jotoni nogono gas bebangno magnang rubai kya henai samani orokhe gas magnang bo sokpaya ko ta pointo ngko tabu wana masingsa nahari borok haike salai tongo borok ni red dog mani rok tonjangnai rok obo haike yang nok rok ngko piang rok tonma jaga mamui rok khe sosongka norok tinini borok ni maitung muitu phunugon ngko tui bebang khali siko tini dipor ni tamno sanai ngko khali siko khali obo khali obo mui songna obo mai songna bebang khali pura khali mamang siko kono phono bongni oro mai se habya muibu habaya gumkhiting rok rijaja borok tamko chalai tongkha o talika o tipra sarok o busarok o bahike mangda birman nangi tongbai sinani mokoli muktui ta ponton sokoroi tamkha sanai tamkha thangnai nei tabu wan sulai tongbai orokha sabuthu nina ma thuna orokha buma song thuna buma thuku gonongkha biango thu yango thuna yango ngoro nung khututana bebak no bisina rok mane buri borok rei hai ka buma bo buri chukba iri rok pala khaja ge ko yang rogo iri rok mane jai khai bas khai nai thok tonja gya sajuk nai kiri nukhungo bobo yak maya yathi yak maya ba ko gu sai manja jaya ngka obo hai kino nahri khairma singja jai ko nog rok obo hai ngka yango norok nukhunai ko boro iri rok mungsapono bas khaja kiri jai khaja kiri ngko bahikna tipra saro bo bahike tongsnai o tipra haste o bahike mamangda mokoli mukti sokori tongnani kalai sinai joto lokorok norok chanani bial krirok jotono yak thancha khlaiye norok chuba phaikeba belaikeno bini nukhungni bagai hamari ungnai gtai bebakno norokni hamkraibo ungnai mane develop ni bisingtui bebangno phununani thangka hangke jotono nung ang jotono khokja khongni khlaiye jotono chuba phaikya hangkeba bini nok nukhungrok mane milik phainai haikeba boni sak
hamya bo basawi mane tabuk glass nung taitam kok sanani musung takhuk biju Oh. sagadi bata makita wo bata yang ma bata ta yang maya ba bata ya yang maya bata bisa kan kan nggak matu tatu kesan ko tisangan ga ang kebertong nogo enggak mau tisangan ga ang tinya ga kibule punya pelagi jagono mau tisangan 사송아 악마요 주바소나요 약시 줄마야 안 불강 뻥 그렇게 사송아 아송 디바감 tinini bo hangja khachini takhuk biju be bini nukhungo sung phai tini bini bo sung nung huma bai kisa phai nai phaigira dihni chini no news bangklik ni bukhaktei bo sung no phoning tei kerengei sahorma bai sung phai bini nukhungo phai sung visit khanyani ma phaikya bini nukhungbo bo hai bo tam kha sawi tong tam kha thangai tong gnuk phaikya sung bini nukhungo sanani mairum krei mukhitung krei mungsapon krei te khali norkno mangpligo phunuka gobongkha blog hejamara blog baike khobjak jogot chandra kami chini takhuk biju debormani kami gnorok phanyani hingkaba norok phaimano dati norok kerengdi takhuk biju bai जों बिनि सुबनानि नरक फाइमेरक मुसुं तंखाबा जों सिनि स्क्रिनाव जों रुवानो ब्रकनि एकाउन्ट नाम्बार तै हायकाबा ब्रकनि जीपे नाम्बार तंखा जों जीपे नाम्बार रुवानो अ जीपे नाम्बार तै नरक सुबनानि खलायदि कितिनि मांक्लिक नरक बवा हिंजाखा नबरनिस मांक्लिक बिसिंतै जारा सुग्या रां पैसा करै हायकाबा थंगर खलाय तंनाय बेमार साखामिरक मानजाक तंनायरक नरक बो कक दुक्ति केरेंदि जों नरकनो फायै जों तिसावै लुकरकनि बिसखनो जों फुनुकनाय जे मानसाक नरक निबागै जों नायनाय नबर निउस गतिनि मांक्लिक नरक बो बाहिंजाखा नाय तंनाय रंनो पाइथागो खुलुमका हामबाय।